Kua whakatangetange ngoi te rōpū o te Ata Tino Toa i roto i ngā tau kia rere ai te haki tino rangatiratanga ki runga i te arahanga nui o Tāmaki Makaurau. Kei te rohe o Parī i te whenua o Wīwī tō rātou māngai a Te Ānau Tuiono e noho ana ināianei, ā, i whai atu mātou i a ia. Harikoa au i te mea i mana mai tō tātou nei haki i roto i ngā āhuatanga o te ture, ā, te mea pukumahi mātou i roto i tēnei o ngā huarahi. He huarahi i kōkiritia e Te Ānau Tuiono me Te Ata Tino Toa kia mana ai te rere o te haki tino rangatiratanga. Ahakoa tona noho tawhiti mai i te wā kainga, E tau ana te ngākau kua ea ngā wawata. I tō mātou nei tono atu ki a Tākuta Pita Sharples, whakaaro mātou, oh, tēnā pēkari i tau, tino tautoko tēnei, nō reira me, me tuku reta, me tuku īmēra ki a ia, patu wai atu ki a ia, me, me pēhea tana tautoko ki tēnei kaupapa. Kei Parī a Te Ānau e mahi ana mō te whakakotahitanga o ngā iwi o te ao. Ko tāna mahi he tautoko, he rangahau i ngā āhua e whakawhanake ake i ngā tangata whenua o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Te tuitui me kī nā nā whakaaro pūtaiao ki nā whakaaro nā tangata whenua o te ao. Hei aha, kia whai oranga mō tātou katoa i roto i nā āhuatanga o te United Nations. Hei tā Te Ānau, ahakoa tona pūmau ki te tino rangatiratanga o te ao Māori, Nā tana hīkoi tahi me ngā iwi taketake o te ao, kua whānui tana titiro ki ngā kaupapa o te ao. Kei te whai huarahi me kī, ki roto i ngā akoranga katoa o te ao, te me kei ia pito o te ao, ngā tangata whenua o te ao, me ō rātou ake whakaaro mō tēnei kaupapa, te tino rangatiratanga me te mana motuhake, me te kōrero ko ētahi o rātou kua tutuki pai rātou. E mōhio nei a Te Ānau tērā ētahi ka pōhēhē, he tohu whawhai, he tohu wehewehe te haki nei. Heoi hei tāna, me maumahara te katoa, ki te kore te iwi Māori e whakatakoto i te mānuka, ka kore rawa e hikina. Nō reira, ko aku nei mahi i roto i ngā āhuatanga kei konei, kei te, kei te mau tonu ki ērā, ki ērā whakaaro, arā, te tino rangatiratanga, te mana motuhake, he aha? Nā tātou te mana whakahaere i ngā āhuatanga katoa mō te Māori, me te Māori, mā te Māori, ērā āhua, āe. Kāore a Te Ānau mō te hoki mai ki Aotearoa kia kite ā-kanohi i te haki e rere ana ki runga i te piriti o Tāmaki. Engari ka pēhea ki runga i te taumata teitei o tēnei whenua? Irina Smith, atu i Paris, Te Karere.